Te voy a contar una curiosidad de A Coruña que seguro que no sabías. ¿Sabes cuál es el diente de oro de A Coruña? Lo tengo aquí, justo detrás de mí. No es una persona, ni una joyería, ni un monumento famoso. Es este edificio. Y para entenderlo, primero hay que mirar esto. Las galerías de la Marina son una de las imágenes más icónicas de la ciudad. Esa pared de cristal blanco a pie de mar mirando al puerto que cambia con la luz. Cuando está nublado parece un espejo gris y cuando sale el sol brillan como si toda la fachada respirase. Estas galerías han visto partir rumbo a América miles de inmigrantes gallegos con una maleta, una foto doblada en el bolsillo y la promesa de volver algún día. Y también han visto el origen de la bandera gallega actual. En el edificio de la Capitanía de A Coruña ondeó una bandera que acabaría dando origen a la bandera de Galicia que hoy conocemos. No es solo estética, estas galerías nacieron con una idea muy coruñesa: vivir pegados al Atlántico y al mismo tiempo protegerse de él. Dejar entrar la luz y el calor, pero frenar el viento, la lluvia y la sal. Como una solución inteligente hecha arquitectura. Y entre todas estas fachadas blancas, simétricas de cristal, hay uno que rompe la armonía. Uno que no intenta parecerse a los demás, uno que destaca, un edificio amarillo entre las galerías blancas. Por eso, en A Coruña, muchos lo llaman el Diente de Oro. Este edificio fue diseñado entre 1926 y 1927 por el arquitecto Leoncio Vescansa, uno de los grandes nombres del modernismo coruñés. Pero hay un detalle que para mí es aún más especial. Este edificio forma parte de la misma etapa creativa en la que Vescansa diseñó el Colegio Compañía de María, donde yo estudié. Es decir, el mismo arquitecto que dejó su huella en mi educación también dejó su firma en la sonrisa de esta ciudad. No es solo un edificio diferente, es una declaración, porque el modernismo buscaba precisamente eso: romper la uniformidad, dar identidad y convertir la arquitectura en cultura. Y eso es exactamente lo que hace este edificio. A Coruña es una sonrisa frente al mar, y este es su diente de oro.